E concern you. Yes, this one na serious matter wey be say we wan talk today. Wetin we wan talk about? This matter na just part one. Part one because we wan get reaction of you wey be parents wey dey for house. Wetin dey trigger you wey be say any small thing, you don raise your hand? I don talk this thing before for one of the programs wey be say we get for here, one of the topic. We don talk this one about how parents take dey treat children for inside this matter. And I believe say if we still dey talk, e go touch homes. Na on Saturday we do one program wey one of our viewers, e call in. He come dey talk for the matter. He say anything wey we dey do too for this program, say e dey touch well well. Say e dey touch well well. So na make we dey call Baba God name. Say, Baba God, the number of ear wey go hear today, abeg, organize their conscience. Make dem know the better training tactics and techniques, as oyibo dey talk am, wey dem go take dey follow their children. Children na be leaders of tomorrow. Yes, dem be leaders of tomorrow. And if we no know how we follow the leader, the leader go come turn to follower for inside that matter. May God let us be leader, make we no come be follower for that matter for inside the thing wey we wan talk today, discipline. You wey be say you dey for house, you don see the topic, minus beating, how we fit train pikin. E dey very important o. Na for this Africa country wey we dey so, abi African continent, how una dey talk am? Now I see say pikin go just dey move, im mama eye go dey move, dey follow am. The pikin no do anything, mama just dey move, dey follow am. Where you dey go? He say, I dey go drink water. With which cup? The cup wey dey on top of fridge. Why you use the cup? But na cup na. Oya, come make I slap you. Why you use that cup? Mama hand go dey scratch am. If you never beat pikin a day, e be like say your body never relax. Children, dem dey get voice too, dem dey talk. Both children wey dey for big man side, children wey dey for poor man side, dem dey talk. Abeg, mama, papa, how far? So na make we carry this one come. We wan know wetin be una own for inside this matter. We know say some children own dey dey their body. Once you say yes, na that time be no for them. Once you say no, na that time be yes for them. Children get their own for body. But as dem take get their own for body, you no go use hand kill am. Because I remember say many parents, when dem dey find the pikin, the prayer point no be here. Oh God, oh God, you knock God door sotey you break God office. You break the door of your office where you dey call am make e come help you. E give you the pikin, na hand you wan take finish am. How far? Abeg, make we try to try for inside that matter. Sharparly, we go go into one of the best ways to discipline pikin. And one point, like I talk, I say today na part one because we go bring ogbonge person wey dey into that children ministry. But as e be for this program, una know say una be the voice of the people. We wan hear from you parents. Minus beating, wetin be the other correct way to train pikin? If your hand dey scratch you, maybe you don talk say you no go beat your pikin, maybe you come do one thing, you come beat am. Wetin dey trigger you to beat the pikin? How we go take do children wey be say the beating, e no go too much for inside their body for the matter? So make we go to one of the tips, abi na tactics, abi na techniques, as oyibo dey talk am, wey we go take train pikin well for inside obodo Nigeria. Number one, deprive them of some benefits. That benefit wey you wan deprive that pikin, if the pikin do something and you wan, instead of to carry am, flog am, flog am, fine, e good to sometimes make you spank am, as oyibo dey talk, but every time, kpawai, every time, kpawai, every time, kpawai, the pikin sef go tire for you. E go dey look you, go say, God, how far? Why you pass me through this kind womb, enter this life? Why be say this woman dey make life dey tire me? Every time beat, every time kpawai. The pikin no go like am. So when you deprive the pikin of that benefit, before I go talk about that benefit, when children dey grow, e get wetin dem dey do. Small children, maybe like 1 year or 1 year plus, you go see say dem dey try to look for attention most times. Nothing happen, dem go dey cry. Wetin happen? Immediately you say, come, the cry go come increase. Their shoulder come dey go up. Wetin that pikin dey do? That pikin dey try to look for attention. That one show say children naturally, dem dey wan crave for their parents to dey with them, to talk to them, even when dem dey grow, till when dem go come reach the age of independence. So if we no know how we take manage am through our way wey we take dey manage those children, that thing wey we think say na normal thing fit make those children go rugged for inside the matter. I talk one thing, I say deprive them of some benefit. The benefit wey you go deprive them no be of the basic things of life. Yes, no be the basic things of life. Wetin be the basic thing? Food, shelter. No be say because we say deprive them of benefit, you come go, Shebi I tell you make you wash the plate, you no wash the plate, eh? Oya, go outside, boom. You don lock door, boom. You don teach that pikin say the place wey go get rest na for outside. Every day you go dey do that thing, every day you go dey do that thing. How far, mama, abeg change. Tomorrow you go see Mama Nneka pikin wey be say e don come for boarding school, as e fresh, as dem take dey train am, you come dey compare am. Abeg, the pikin no be computer. Na wetin you give the pikin, na im go take dey behave well. How you take behave, na you go take behave well with am. Maybe e like television, maybe e like to play video game, maybe e like particular toy. That time you go deprive the pikin of that thing from im hand, so that e go know say, hey, I don do bad o, hey, I don do bad for this thing wey I do so. Then that pikin go try to behave well. So no go deprive am of food. You come let the pikin come turn to kwashiorkor. Dem say, madam, wetin you dey do? You go say, abeg leave am o, I dey train am for there. Leave am, I dey train am. Then another ways wey be say you fit take train pikin, I dey help, make I point out this one. If you see some children back, e be like say na there dem dey use tattoo dey write with biro. The back, different different mark from different different location. The back sef, to look pikin back no go hungry you. Dem don beat the back, beat the back, bone don dey come outside. Wey be say if you see the body of the pikin, people wey dey for house, make una dey look una television for this thing wey we dey talk, na serious thing. Na go beat pikin, big beating, big beating. Pikin go come make e be pikin for una for this morning. Pikin, una go beat am, beat am, beat am, beat am, beat am. The pikin go come be like say dem write map for im body. Naturally, if person see the pikin, e don send message to the public say, ah, na so your mama be, na so your papa be. So the things wey these children dey do, make we try, abeg, to dey dey patient small, dey follow them for inside that matter. So another way wey be say to discipline pikin, this one go shock you, but na original. Make you learn how to dey reward good thing wey the pikin do. Yes, dey reward good thing wey the pikin do. If you dey reward good thing wey the pikin do, im go dey follow that good thing wey you don reward. To do bad thing go dey hard am. Yes, to do bad thing go dey hard am. Because if you do something wey nice now, you come meet am, you come tell am say, oh, my pikin, any other pikin na counterfeit. Oya, take, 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 go buy ice cream. Use am organize your conscience, cool your mind. For this plate wey you wash so, e make sense. My pikin, I too love you. Ibabu, omo me. Your pikin body go sweet am. E go learn to dey dey discipline to do the right things. That thing na another way wey be say we fit take discipline pikin apart from beating. Then African parents, the way una take dey show say una dey angry for the pikin, e dey tire me. Na mama go dey call for phone. As e dey call for phone, maybe pikin dey make noise. E no know as e go take tell the pikin say stop to make noise. I know say some children dey dey misbehave for that matter, dey dey misbehave for that matter. Your mama dey call for phone and you dey make noise. And instead of the mama to just calm down or go another room, you go dey tell the pikin say, and the pikin no gree shut up, you go dey do am like this. After the call, I go kill you. I go kill you. Before you dey finish that call, the pikin don go look for rescue. Or if na the one wey get strong head well well, e go dey wait you make e stand gidigba for inside the, say you wan kill me. Okay, kill me. You go dey beat the pikin, dey beat the pikin. Before you know, the pikin don enter inside that society. E don turn to rogue. E don turn to thug. E don turn to wetin society no even want. E don come go put more burden and more load for inside. Some sef na teenagers. Before you talk, you don carry horse whip. Abeg, if you know say you wan join any of the forces, go join. No dey use this pikin take dey learn for house. Some na wood, some na stick dem go dey beat. Abeg, abeg, abeg. That one dey very, very important. Make we carry these children matter take for serious. Then another way to discipline pikin na to allow natural occurrence make e touch the pikin. For example, you dey tell am, comot hand for iron, comot hand for iron, comot. The pikin say lie lie, you no dey comot hand for iron. Comot hand for iron. Before you know, iron just touch am, kpam. Ah! E go shout, e go feel the natural occurrence of that in consequences wey e don do. E go withdraw back. But most times, e dey very important say when dem dey to very harmful environment, e good make parents draw dem comot for inside that situation wey be say dem dey. Maybe dem stand for one chair and you dey say, comot for the chair, comot for the chair, e still stand. When e fall, only him go get up. So those na another ways and tactics. But make you make sure say if the pikin near electricity, abeg, no wait for the tactics o. Everything na brain, no wait for the tactics. Make una come go enter inside newspaper for inside that matter. So make you dey follow all these steps to take follow your pikin for inside that matter. So you wey dey for house, make you no forget say this one na Ogbongelicious Naija Tori for Super Screen Television, live and direct. You fit go for YouTube, you fit watch us live for Super Screen Live TV. Yes, you fit watch us. You fit, anything wey be say you wan do, any of your business, no shaking, carry am come. If you be say you get business and you no wan waste money, say you dey call, some people dey call am waste. So make I use una language for now. I no wan waste money. The people wey know me, how you go dey play local league, dey play local league. When you play, play, play tire, only you go be the goalkeeper, only you go catch your ball by yourself. So na money dey take dey find money. No be say we tell you say bring dollars. If we say bring pounds, e go be like say person dey talk too much for the matter. We no say bring dollar. Just come say you wan advertise. Say na Naija Tori. Make e no be another thing. Naija Tori. Say you wan, but then we go carry your business go for the permanent side. Nobody follow you for inside the village, for inside that matter. So my people wey dey for house, we go go for one small, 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 small chikini break. The break small like this, so e no plenty, just small. When we come back, we go dey talk about the techniques to take train pikin minus beating and how parents go take live better life with their children for all that matter. We go wan hear your voice after this break. We go open the phone lines so that you sef, you go talk inside the matter. Naija Tori, talk your own as e dey hot. Now, now, now. Oya, come out, make we go for the break there.